Hello viewers, welcome back once again. SMBY Bujang channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aro hope kuri ase apni khan bi aji Sunday din te toh sob bhal thakibo aro sob church te jai kena blessing loi kena thakibo koina hope kuri ase. Aro ami khan bi, ami khan unit church 9 IR unit church laga youth director para loi kena deacon aro youth, women workers khan ahi kena ami khan Dimapur te Eco Company aro Eco Company, company commanders para loi kena ami khan eki logote fellowship bhal para loise aro etu etia para loi kena ami khan kinaka fellowship loi kena jaise etu video hi moi dekhai dibole ase etu para. Aro etu video olop lamba hobo pare, morom kuri kena first para last tak sai dibi de koina sob ke request kuri ase de. Aro 15 August toh jai jaise, date toh etu par hoi jaise, hoile bi moi 15 August laga video toh viewers khan moi para ready bi update kuribole para nai. Etu din te toh moi video toh banaise, hoile bi ami copyright ulaise. Moi etu 15 August laga etu para moi delete kuri dise. Aro bi alak banai kena second duibar dalise, aro bi copyright thakise. Etu karne moi etu nadala hoi jaise etu din te, aro alak ekdam alak laga etu dalise ekta video. Parise koile toh moi aro etu sob nohoile bi aro etu jaga laga olop update kuri dibo, morom kuri kena rukhi thakibi aro sai dibi de koina sob ke request kuri ase. Aro jalo ami khan fellowship laga. Etia ami puribole thaka toh Joshua chapter 1 verse 9. Heading dine likhi na ase, Jehovah Joshua ke Canaan desh logote larai kuribole koise. Joshua chapter 1 verse 9 ami puribo. Napauribi, ami apni khan ke koi ase, mon te biswas loi kena, mon dangor kuri kena thakibi. Mon chutu nakuribi aro bhoi nakuribi. Kile koile apni khan logo, apni khan laga Isor Jehovah apni khan jun jaga te jaile bi apni khan logo te thakibo. Etu Isor kotha ase. Very good morning, sob manu ke. Morning te ami khan aji morning nijor jaldi ulabole kotha kurise. Uthi kena ready kuri kena jate time te punchi kena time te ulabole toh parise. Hoilebi rasta te tate kunba rasta toh bishi bia hoi kena thaka, chutu gari hoi kena thaka te, olabo napari kena thaka te, police ase, time te punchibole koshish kuribo, nohole punishment bi dile kina hobo koina bishi olaise de, hoilebi time te punchibo para nai. Hoilebi apni khan rukhi thaki kena, apni khan ke bhal khushi para welcome kura toh bishi khushi ase, apni khan ke dikhi kena aro mon halka hoina khushi para ami khan ke welcome kura dikhi kena, Isore apni khan ke ashirwad dibo. Moi laga respect sob toh ami khan company commander ke di ase, aro Isor para dudin homoi ami khan nimite khuli dia karne Isor ke bi bishi dhanyabad di ase. Etu nishina ami khan company bhag kuri kena full time khan para loi kena company alag alag te jabole program kuri kena thaka etu ami khan second group ase. Last week Longleng te jaise, ebar ami khan yate thakibo. Aro aha week te rakhi kena ami khan laga sobse bhabna age te rakhi kena kam te kuri dise koile toh commander bishi khushi hobo. Apni laga discipline pura puri cholai kena Isor ke morom kuri kena duty timing khan ki sob thik thak te chuli kena jabo pari ase koile toh commander bishi khushi hobo. Etu nishina ami khan spiritual side te bi etu ase toh. Ami khan kha loa te ki ki joto moto te hoshiar kuri kena Isor ke bia nokuribole lage, bia napabole lage. Isor ke gussa uthabole nidibole lage. Etu bhabi kena ami khan laga kam te, ami khan laga jiban etu cholaile, commander khushi pa nishina, Jisu bi kile khushi napabo? Jisu bi bishi khushi pabo toh. Etu nishina ami khan ke discipline hobo. Ki ki te hoile bi. Tai laga family te ki jai ase apni najane toh. Tai laga jiban te ki jai ase apni najane toh. Ami khan laga mon etu toh alag, alag, alag rukhi kena ekta company kuri kena thaka te mil milap hoi kena thakibole bishi diktar ase. Moi etu toh apni khan para sobse umar choto hobo pare de, but I know, moi jani ase. Apni khan toh moi para bi bishi bhal jani thakibo. Sepai kuri kena uniform lagai kena duty te birai kena ekta room te barrack te ghumai kena kha loa toh apni khan para safa safi para, suku para bi, kan para bi, kinika ekjon ekjon logote mili kena thaki ase, etu toh apni khan para bishi diktar ase. Ami khan ekjon ekjon laga problem janibole lage. Ami khan ekjon ekjon tai laga jiban te ki jai ase, etu buji kena rakhia para he ami khan unity etu thakibo paribo de. Moi example khata para apni khan ke picture etu dekhai dibole, apni khan dikhise na dikha nai, hoile bi moi etu apni khan ke dekhai dibo mon ase. Etu toh hoile heart, ami khan laga heart ase, ami khan laga heart ase. Ami khan sob bi adat, halchal alag alag ase toh. Kunba toh bishi innocent, eku manu samne te muri ase koile bi, mara mari kuri ase koile bi, chupchap para, aram para, kunba toh eni buhi thaka bi thake de. Kunba toh eku na, manu ki jai ase, ki hoi ase, eku mon chinta nai. Aro tai khan toh jukabole bi, dukabaji kuribole bi ene asani ase. Kunba toh enia bi thake, ami khan laga majo te thakibo. Sob laga jiban te enia kunba kunba toh enika thake toh. Enika bi ami khan laga majo te, ami khan laga company te thakibo de. Thukabole bishi asani, jukai dibole, gali dibole bi, ki ki koile bi bia napai, eku nohoi. Enia ekta dustbin ekta bia khan sob phelai dia laga jaga ekta, kunba toh ekdom norom hoi kena, quiet hoi kena thaka bi de. Hoile bi etu khan bi tai khan laga problem, tai khan laga nijor laga dukh toh thake de. Ami khan etu ke bujibole lage. Enika manu bi thake. Hoile bi tai bi tai laga jiban te ki jai ase, ami khan para najane toh. Tai laga chehra ekla para, tai laga halchal ekla para he tai ke dikhai na ase toh. Tai laga mon bitor te ki bhabi ase, ki jai ase, ami khan najane de. Enika manu khan bi ami khan laga company te thakibo de. Number 2 te ki ase? Eman short temper. Tai gusa gusa. Kiba ekta kurile bi gusa. Pathai kuribole gusa hoina kuribo. Complain hi kuri kena hodai kura manu bi ami khan laga majo te thake de. Enika alag alag. Tai ki nimite gusa ase hoile bi, tai nijor short temper hoina sob ke bi ene gusa para ene ki ki hoile bi awaz bi ene manu ke gusa uthabole laga kotha ekla khan he hoina gusa laga mon enia khan bi kunba toh enia bi thake toh. Hoile bi etu sob toh bhal bia ase, etu laga nohoi toh. Ami khan laga nature ekta toh enika ekta bhal kotha kobole najana manu, short temper ekta, ami khan laga halchal enika ekta bi nathaka, etu he koa ase. Third wala toh ki ase? Kunba toh jukhum hoi kena thaka na, hatred, manu para apni ke dhamki kuri dia para apni kobo napare kena eman gussa te mon bitor te thaka, chedaki ekta thaki kena Bahar te toh eman nidikhe, hoilebi mon bitor para phutibo nishina, kunba toh enia thakilo na, ekdom hatred khan hobo, manu ke jealous hoi kena, envy, jealous na, enika laga mon khan bi ami khan laga mon te, ami khan laga majo te bi thakibo, dunia te, society te enika manu khan bi thakilo. Halchal enika alag alag hoi kena ami khan log kuribo de. Next toh ki ase? Kunba toh hoile heartbroken, tai laga ekdom close friends, ekdom tai ke morom kuri thaka muri ja para, nohoile bi relationship te maiki mota thik buhibo napare kena, ekdom mon bhangi kena thaka kunba ami khan laga majo te thakibo. Etu sob toh manu ke nokoi toh, hoile bi mon bitor para tai nijor jani ase toh, tai nijor te ki jai ase, tai nijor jani ase toh. Enika manu bi heartbroken, enia manu bi ami khan logote thake de. Kunba toh puila bia kam kuri dia laga, bia kam kuri kena etu laga bhabna hi hodai tai logote thaki na, moi toh bia manu ase, moi toh tate bi chor kurise, tate bi enia, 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 enia kuri kena, daki toh tai logote hodai thaki kena, harabo napara laga daki khan bi kunba ami khan laga mon te bi enika manu bi thake toh. Etu toh hosa ase, society ase. Sob manu bi bhal kam toh hodai nokure toh. Bia kam bi kuri dia nimite etu laga daki toh ulabo napare kena, manu toh hodai yad kure toh, apni ki kuri dise, ami ki kuri dise, yad kure toh. Enika manu bi ami khan laga majo te thake de. Enika manu bi thaki jai. Last te, kunba toh hodai happy, khushi para sob manu ke bi mili kena jabo paribo. Hodai chehra khushi para manu ke kotha kuribo. Log kura time te bi khushi para manu ke greet kure. Smiling face para he ki ki kurile bi khushi para thake. Kunba toh enika bi ami khan laga majo te thake toh. Etu bi moi koi kena aha nishina, ami khan laga majo te bi alag alag mon rukhi kena thakibo pare de. Etu bi ami khan mili kena thakibo koile toh, ekjon ekjon ke jani kena bhal para buji dibi na. Tai ki experience kuri ase, tai ki dukh te ase, apni tai laga dukh ekbar bhabi sabi toh. Apni nijor bi tai laga dukh nishina bukhile apni kinia hobo? Etu bi bhabise koile toh ekjon ekjon ke bujibole asani hoi jabo. Etu karne aji laga message toh, etu khan sob ekjon ekjon ke buji kena rakhibole duty te thik thak perform kuribo nimite, aru mili kena ekta company kuri kena thakibo nimite, Isor ke first rakhi dia piche te ekjon ekjon ke understand kuribo paribo de. Isor ke first rakhibole lage. Dui ase. Joshua para koise, "Be strong and courageous," koise. Takra kuribi, mon dangor kuribi. Isor para hodai ami khan logote thakibo koise toh. To ketia Isor ke ami khan laga jiban te first kuribo, ami khan laga jiban te malik kuribo, tai para takra kurina ami khan ke rukha rukhi kuri dibo. Isor promise kurise toh, etu toh misa misi nohoi de. Aji bi diri nohoi. Ami khan laga mon etu Isor ke dise koile, tai ami khan ke control kurina, ami khan ke malik kuri kena, tai para ami khan ki lage, etu sob toh success kuri dibo, help kuri dibo. Etu Isor laga promise ase. Aji laga message etu loi kena, ami khan sob Isor e ashirwad rakhi de. Thank you. Sharing kura para Isor he apni la upor te, apni la ministry te hodai ashirwad dibi aro thank you so much apni khan ke sob, Isor he apni khan ke blessing aro etu rakhibi koine. Duty aru jabo, iman perform kore, dunia te bi, manu la samne te bi ashirwad pabo aru Isor la upor te bi aru Isor la logot te bi ashirwad pabole dibi koine prarthana kuribo. Duty alu kena ami khan ekelogte prarthana kuribo. Hey, bhal para kuri. Bhal para fellowship loina jai ase. Hey. Thank you so much. Hey. Nine members khan aise, ek number te. Etia fellowship loi kena etia khatam hoise. Kali di rakhi dibo de. Aji fellowship nam de ami khan bi bhat toh special paise man de. Ami khan bi enika koina khaise de. Tai khan la nam aha pra church khan aise, etu khan la nam pra moikhan bi enika aise de. Chale, chale.